بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. O maremu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa Alla tigana, a ke ɲa do tiganden su ko humanten nan xawa. O wa maxa sallin po gabe ɲaana wa nabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonun di kapalle mo do sere su ga tokki do a batten ŋa. O da muru Allahu subhanahu wa ta'ala maxa a ga no kahu faren jamaŋa. O da muru Alla maxa a ga na xiri ɲo dangani duna do laxara. Ya Rabbi, Alla ga no famun do dinaŋa, Alla ga no jiri tuwaxu mun nahante, tuwaxu barkante, kebe me go na duna do laxara. Allahumma amin. O maremu Darul Qur'an wal Hadith nda an kamma, o da xa su ko humanten kuɲi, Islamaxun kuɲinden ŋa. O da su ko humanten xanta ti mare maxun xantanden ŋa. O da muru Allahu subhanahu wa ta'ala maxa a ga na xiri ɲo da xa su ko humanten dangani. O da xa su ko humanten bismillah wala halaqen kamma ke ɲa ga ni القطوف الدانية في الخلافة الراشدة. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a halla soxane suru. O na ku ɲa xibarun di. O wa Abubakar Siddiqi kanankaxu ɲa di. Abubakar ni koyi o da ken tu keta. Na hata a bire moxo. Na Allah wala ga ɲa kananken ŋa moxo be mbe. A ga da gollu xoro be joppa o do ku ɲa xibarun payi me. Ke a ni o taxe tammudo hillandin ŋa. Kebe mbe a koni ke kane, Alla ga na kun toxo haqilun di. O ga ri ni kebe mbe koni, Alla ga na ɲa o dangani sawaba ŋa, na baraji ɲo su ko humanten dangani arjanna loyen ŋa. Xataw be ga na kite, Alla ga na ke ɲa mpa su ko humanten dangani. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a di sahabanu ku, Alla ga ni xanin sabatindi o maxa. Alla ga wudi ko arjanna ke noxon di. Allahumma amin. O maremu o taxe hamante ke, o da ŋari Abubakar Siddiqi a ga da sigira xote be mbe wutu, nan sigi sir murtinton kane, ku be mbenu ga ti warini kenu Madina yi. O da ŋari a yimme a do gajaŋano. I ga da basu nan daga gemundiya killen di, na gajan xote dabari. Soron da xanu a yimme maxa daga gajallan ŋa. Sere su ga na toxo gajaŋen di, hero wa kitine te ŋa, yo a gajaŋ, silaminun kirise ɲimme ga na toxo gajaŋen di. Ke mameyen xore ni moxo siri. O da ŋa da be su kontondi. A ti nta soron ŋa la tele gajallan ŋa yimme ga taxun sirahun ŋa. E yimme tele gajallan ŋa, e yimme gajaŋa ga. O da ŋa da ga daga gajaŋen ŋa Alla di dema. I sigi sorogu kane ni sagandi, ni haraxatu. Ke ɲa sabu a na kannen sedi xabila gabe yonkindi, sere be me ga ɲa mulla, i ga na a wure baga. Ken da ni Usamatu bun Zaydi, radiyallahu anhu wa arda, a di gajaŋanon xa sage. Ken na ɲi Abubakar xa duguta gajaŋen ŋa, xawa sage ne rini Madina, i da me Madina. A ga ni, a ti Usama di gajaŋanon da ŋa na a kunnan tuma. A kunna deben korosin palle katsin garini. Xa tuma, a xa situ hunun nan tuma. Ɲimme a telle gajallan ŋa. Alla da ɲa gajaŋen siro a sage nalli. Ken do jakkanun xadi waxatin gemu. Na buren gaben kite Madina noxon, silaminun ɲaxali i haten bugu me di. Silaminu I ɲaxali moxo siri. Ke waxati ya, ke gajanpaɲa ke ɲeme, Usama di gajaŋano, i da ho tuma. I da laxa hiyan kita. I ce sonun xa be ga ni gajan sinu, i da honne tuma. I laxa hiye. Abubakar Siddiq ni jonkoy gajaŋe ŋa xadi. Ken da ɲi ke waxati, xabila gabe murti bakka silamaxun di, man xa i di jakkanu ɲa kaba silamaxun ŋa, nanti ntaxa jakka kinni xo ga dangi i taxandinde ŋa moxo be mbe halle ke. I ho gabe xa, a ni noxondi ya nanti, silamun ŋa na ti baane o tini hillo a ga ɲaana ke baane ɲa ke ŋa. I su moxo sironte na gajaŋe ɲa xanne maxa. Abubakar Siddiqi da a xanu, i na maxa taxu mi ga ni xiniya waxati be. I na gajaŋano mbagandi xanne maxa. I na ndagi sagata sere be ga dunge sageni halle. Nan sai kati dina ke. Na silamu ke ran kitum pindi di gajaŋen to dan naxa. Waxa sere be nda ti inta sirono. Mi ga dina ke a guruja. Silaminun xantan toxono ŋa i nan gajaŋa. Ken da ŋa ni, a da gajaŋano taxandi, ni ɲa kuran kitu 11. Kun kuran kitu 10, a da gajaŋano ku taxandi do me naxa. Na kanan ko mbagandi kuran kitte su yi, na ɲamar xannin kinaŋa, daga ke noqu hulane, an daga yimmen ni kiyayi, an ga na daga, maxa gajaŋe ɲa, maxa na ɲa ke moxo di. Kun kuran kitu 11, o hayi konna dangani. Kuran kitti hana, a da kun bagandi ni kanan ke ɲa Khalid bin Walid. Khalid ibn al-Walid. Faren sahaba kore. Khalid ni al-Mughirata, Khalid bin al-Walid bin Mughira. A baka Bani Makhzumi qabila ɲa di. A kuniyan ni Abu Sulaiman. A jamun ni Saifullah. Sahaba kore ɲa ni, a ra sugandi ke kota yi, a sagoye, a da gajantuyen sabu dangani. Gili faren ŋa xati ŋa, a tuyiti ke ŋa, ayi, gili silamaxu ɲimme kane, a tuyiti gajaŋe a do sagoye ŋa. Abubakar Siddiqi da, sagaraxun saxa kamma kaxa xadi. Nanti Khalid, an ke nda gajaŋanu ŋa baka. A ga wa telle noxu yemme ga ni, Tulayhata bin Khuwaylid al-Asadi, ken di soro. Tulayha ibn Khuwaylid al-Asadi. Ke yugo, ke ga ni Tulayha ke, silami ɲa ni. A do silamaxun di faren ŋa xati ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Ken palle, a murti baka silamaxun di. A murti baka silamaxun di. Abubakar Siddiq da gajaŋano ŋirinda xanne maxa. Yon xa maxa kara i kaharaxun kamma. Umar bin Khattab waxati, Tulayha bin Khuwaylidi, a do silamaxun di xadi, a da Umar bay'a lemmaxu, a da batarampi suwara, na dina ke woti kitun pilli di. A silamaxun siro moxo siri, a ɲa Alla kumo sirey, maxa telle fati, kene a da gajan xoron dabari silamaxun noxon di. Wa ke waxati da ɲi a murti, a bugu silamaxun di. Abubakar Siddiq da Khalid di jaman xeyi, i nan daga Tulayhata bun Khuwaylid al-Asadi xanne maxa. I ga na daga no ŋa, i na gajaŋe ɲa. Alla ga na ɲa gajaŋe ŋa na siro i maxa, i ga duguta no ŋa, i na maxa sagari Madina de. I na kulle ŋa, i na killen bagandi, i na Malik bun Nuwayra al-Yarbu'i, i na daga ken sagata i taxu dingira ŋa. Malik bun Nuwayra al-Yarbu'i at-Tamimi. Ke ga a islami ɲa ni ke yi. A silamaxu faren ŋa xati ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, a ɲi do faren batten ŋa. Ken palle, faren da sagaraxun saxa kamma, na ɲa kanan ke yi i soron banŋen ŋa. A nan daga no ŋa na sage jakkanun kappa me yi, a ɲi wara kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Wa a ɲi ken golle maxa dabarini ko, ma faren ga telle fati, sallallahu alayhi wa sallam. Ken ŋa ɲa Malik bun Nuwayra at-Tamimi, a sigiran ŋa ken toxo sarlene. A konto sabatini dinan kamma, a hinu maxa xura soron dangani. Ken na ɲi a da jakkan po gabe kahuma me, a sikka silamaxun di, a sikka jakkan xibaren di, a da jakka ke taxandi i soron ŋa. A sere su xalle laga dan xallen saga ŋa, soron ti Maliki murti baka silamaxun di. Maliki da silamaxun ŋa ra, a murti baka silamaxun di. A ɲi bangi ke no ŋa, xibaru yugo ɲa maxa no ŋa. Ken na ŋa ni Xalid ti, o nan ti Abubakar Siddiq ti Xalid danŋa ni, an ga na duguta Tulayha gajaŋen ŋa, an na dangi, an na daga kati Malik bun Nuwayra xayi, i dingira ɲa ni Al-Batah. Ke Bataha, yugo nti lamba, nji ɲa ni, jin noxu, jin taxura ɲa ni, yugo non xati ayi, debe ɲa ni. Yugo non ti debe ɲa ni, a ga ken biren ŋa Yarbu'u banŋen ŋa. Yugo non xati ayi jin soxura ɲa ni, tawnu jin soxura ni, Bani Asad bun Khuzayma, Bani Asad bun Khuzayma, nanti ku ɲa jin soxura ni. Ken ŋa ni Bitaha ke ma Batah, ken biren ŋa a ta na digi sagata no ŋa. An na daga no ŋa, an daga kati Maliki ya, a na Maliki bun Nuwayra di soron gaja. Me gan say kati silamaxun ŋa. Ke ya ni kuren kitte hana bembe, Abubakar Siddiq ga da girendi, nanti nan daga. O warni sehe gajaŋen kamma i ga daga, gajaŋen ŋa ɲa moxo bembe. Kuren kitte hila hindi bembe ga moxo ŋa siro. Ken ni jama, a di kanan kaxun kini koyi, ken ni Ikrima ibn Abi Jahal. Ikrimatu bin Abi Jahali, a da ken ɲa kuren kitte hillandi n kanan ke ŋa. Abu Jahali Alla xonne ke, kelle ɲugo ɲa ni Ikrima yi, faren sahaba xore ɲa ni. A silamaxu Fatuhu Makkan palle, sere sage ya ni, gajaŋana xore ya ni. Abubakar Siddiq di seraxun saxa kamma, nanti an ŋa bakka, an da an gajaŋano ŋa bakka, nan daga ko sagata, a da xetelle katti Musaylamatul Kaddabi ɲa yi. Musaylamatul Kaddabi, a ga Bani Hanifa, nanti a nan daga ken sagata. Ko ni Musaylama yimme hananna. O maremu. Wa ke Musaylama, ke ni sere ya yi, a ga da annabi ɲimmaxun garen soxu duyi. A ga annabi ɲimmaxun garen soxu duyi geli faren ŋa xati. A toxo ɲimme ni Musaylamat bun Habib al-Hanafi al-Kaddab. Garanti ɲa ni. A kuniyan ni Abu Sumama, yogo nti Abu Harun. I wa kunni talindi, tan garanta Musaylama yi. Kati yan garanta Musaylama yi, ko a ga garen kundu moxo biri ŋa mi ga toxo lono talindi. A bange dingira be ga ni Yamama dingira ɲa yi. Ken dingira, hari kelenki noxu tuyinte ɲa ni, a na Saudiya ɲeɲa kamma, a na Riyadi banŋu ku wa yi. A bange no ɲa yi. I wa konni wun karan ŋa, a ya nan xasa Alla faren ŋa wundi, sallallahu alayhi wa sallam. A ɲi sere ya yi, i gu deppe ya ni a ma giro. I gu deppe ya ni a hate ke ma xura moxo siri. A noxo nuku hetento ɲa ni. Ho deppi biraxate ɲa ni. A ɲi ke moxo a di, a ha, a himpana hana. A ɲi gidin kattano ku kille ɲa kamma. A wa toxo himuxunton konni. Ku menu ga i du wanda himuxunten ŋa, an xumbane wa sono, xumbane hallen ta sirono. An ga na daga de, ke kille ma ɲa, ke kille a siren ni. Maxa ke yaxare yaxi de, xeerin ta di. Ku menu ga kun digamu konni gidin kattano ku, hayindano ku, molin talubu ku, a ɲi kun kille ke a kamma. A wa himuxunton konni, an ga na tirindi, a nan pinun kan dangani. A toxo ke moxo di, ma waxati be Alla faren ga ɲa annabi ɲimme ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Ken ga ɲa fare nda annabi ɲimmaxun ga sanqi a sorolli. Ken ga ni a xabilan soron ŋa. I ri kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, i wo silamaxun di, amul wufudu ŋaxatin ŋa. I ga ri ni Musaylama, a ri di soro ku batten ŋa. Yonka ga kirini Madina kota bembe, ken na ni, i ga chrétienun ga solle ke mberoni xannen ŋa, ken ga ni salibu ŋa, ya, ken biren ŋa plus ke, ken ɲa xannen ŋa. I ga ri a soron ga ri Madina ni di batten ŋa. I ro, i ri kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. A soron da xanu nanti wano silamaxun di. Bey'a ŋaxatin ga kiɲe, Musaylama bogu halle, a ken Makka hus jama ŋa na bey'a ŋutu. A daga. A ga daga, ken palle, a yimme bane le hare ŋa larini, kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. A ti faren dangani, i ke ya mulla i na lo a dina ke di. Yonka, Sharti xanne ɲa ni ke ma. Musaylama, a baane sage, na duran paro ra kati Alla faren ŋa. I ke a mulu lislamaxu ni na bay'a ŋutu yonka. Nxa ŋi ke xallen di de. Ken ni kanna ŋa, i sharti niya, faren na duŋe, sallallahu alayhi wa sallam, na i ke kahu duyi annabi ɲimmaxun di, ko Nabillahi Musa ga da Haruna kahu duyi annabi ɲimmaxun di moxo be n be, a ga ke muru Alla maxa. Ken ni faren ŋa duŋe ke ŋa, i ke na ɲa do faren batten ŋa, ko Haruna ga do Musa batten ŋa moxo be n be. Inda faren ŋa duŋe ke ŋa, ken biren ŋa, i wa rono dinan di. Faren ŋa nta kota be n be, na faren toxo birene ke na da batte ɲa. Donc faren ŋa nta kota be, ken biren ŋa, i ke ya na a ɲaana a halla soxanan ŋa. Faren na duŋi dangani ke ŋa. Ke ga a ga ra ke ko faren dangani, sallallahu alayhi wa sallam, ken na ɲi tamari ketten kitten ŋa, faren ma ken ŋa tamari ŋingen ŋa. Faren ta dangani. Ke hayde, an ga nan tirindi hari ke ay ni ɲaga nan tana fundu kinan ŋa, wallahi nta kinan ŋa. A ta dangani, Musaylama, wallahi ya Musaylamatu, la in sa'altani hadha al-urjun ma a'taytuhu lak. An ti ɲaga ŋa n kunu. Bari faren da tu ke heti, silamaxu murunayi. Ke ni kanankaxu murano ɲi. Ke ŋa ɲa, Musaylama bogu Alla faren banŋen ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. A bara bay'a ŋutu Alla faren dangani. Ama ro silamaxun di, a sage nan daga. Musaylama bogu ken di nan daga debe ŋa, ke ŋa ni Yamama yi. Ken palle, i da ko, nan ta kino ŋa, a da ki soron dangani, nan ti ro faren da me hamu. I ro faren da me hamu, annabi ɲimmaxu ŋa, ken biren ŋa, a ɲi su xallen ŋa. A ɲi su xallen ŋa. Tatana, ille tan sana kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. A di lettre ke noxon nanti, min Musaylamatu, a wa ti min Musaylamata rasulillahi, ila Muhammadin rasulillah, ala inni utitu al-amra ma'aka, falaka nisfu al-ardi wa li nisfuha, walakinna Qurayshan qawmun yadhlimun. A da ke lettre saha, na wara kati Alla faren ŋa. A ti, i ke ni Musayla, lettre ye giri Musaylama yi, ke ŋa ni Alla xey haren ŋa. A wa kati Muhammadu, ke ŋa ni Alla xey haren ŋa. O maremu ken no kunne, korna ho yugo hamu. Garantu ku, ku menu ga annabi ɲimmaxu ŋaren saxa duyi. I wa soxunten ŋa Alla faren annabi ɲimmaxu ŋa de. I won xay suxuna diya, i ga na garen soxu duyi. A ɲaxanta Musaylamatu yi, a soxunten ŋa yi co, nanti Alla faren ni Alla xey haren ŋa. Ay me wa kin sahani letranun di, a wa konni sehundi, a soxunten ŋa yi. Yonka a da gari ɲa soxu di. Wa i ho gabe gabe na ken moxo wa di. I nta faren xalle ken na karni de. I saxa faren, a ti faren ni annabi ɲimme ɲa yi. Yonka n jiga ni annabi ɲimme ɲa yi, xo ke moxon dambe, a na moxon dambe go koni. A wa koy garante ke mbe ga bugu lagare ke, ke ŋa ni Mirza Ghulam Ahmad, Pakistani ke Qadiyaniya ke, a ken xa gari, a da ke mene ɲa ko, a ti, ti faren ni annabi ɲimme ɲa yi, yonka i ga ni annabi ɲimme ɲa yi, i ga da batten ŋa. Musaylamatu Kadhabu digame ɲi ni. Digan bana ne ke, digan kurumba heti yo, digan bana ne ke yani. Ken Musaylama ga lettre sa kati Alla faren ŋa, a ti ken lettre ɲa yi, a ga giri Musaylama ti Alla xey hare, a wa kati Muhammadu Alla xey hare. A ti, lettre ke noxon di, aha, an na tu nanti din kelan ken ka huwa hi ke noxon di, kin ŋa ni annabi ɲimmaxu ŋa. Ɲiyen taxande, o na ɲiyen ɲan xote ke su ko humante, taxande nan ken xalle, taxande nin ke xalle. Yonka Quraysi gan ko, sire yadanto ɲa ni, a ga nta duŋene na sire xalle toxo a maxa. Ke ɲa halle annabi ɲimmaxu ɲi, amma xey kata su de. I da n xey kati taxande ɲa, n ke an xey kati taxande ŋa. Yo xa Quraysi gan ko yadanto ɲa yi, a ga nta toxo sire xalle toxo a maxa. A da ke ya sa lettre ni kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Ke ŋa ɲa Alla faren da lettre n jaabi. Nanti, min Muhammadin rasulillah, ila Musaylamata al-Kadhdhab. السلام على من اتبع الهدى. أما بعد، إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. Faren xa letren jaabi. Nanti letren ŋa gilli Muhammadu, Alla xi hare. A wa kati Musaylamata yi, ke me ga ni garanta xoren ŋa. Alla kisiye na sere ɲa kamma, ke be mbe ga tokki do kanden killen ŋa. Ken da dangi. An na tu nanti, ɲanxoten ni Alla xalle yi. A na xeyen ŋutu na kin sere, sere be mbe ga na xanu. Wa hilla ga moxo siren na Alla n kannano ɲa dangani. Fare na ken ɲi letren ŋa na jaabi, na koyi nanti garante ɲa ni. Annabi ɲimme heti a na gare ɲa konni. Yonka fare sallallahu alayhi wa sallam, faren fati, a Makkatu na gaja, na kiɲi xenpen ŋa. A do faren letren jaabi me ke moxo di, maxa faren ke ma gaja. Faren ga fati, sallallahu alayhi wa sallam, yaxare tana xa bogu. Ken xa da annabi ɲimbaxun garen siti duyi, ke ɲa ga ni Sajaha yi, At-Tamimiya. A xa Najidi banŋe ke ya yi. A ken xa da semben kite banŋe ke moxo siri, a di soro noxo londi, nanti na mbogu, i na daga Musaylamati Kaddabi gaja. I ga na i kun gaja, i ga na katina Musaylama ɲe ke raga tanni, ke mire ŋa sere sura nta gida ŋa ni, i nta xa jotini hohoyi. Ke ŋa xati dani, Musaylama, a wa tu nan silaaminu ŋa wuli ni gaja. A kanu gaja laxun na maxa ɲa hilloyi. I do silaaminu ŋa me ti ke kara baane. I do Sajaha me ti ke kara baane. A da yaxare ke nene. Nanti yaxare ke a na li kahiya. I kun su ko homanten xonne ŋa non ko. Ken ni silaaminu ɲe. I ni kitten kini me, i na silaaminu gaja. I ni kitten kini me, i na silaaminu gaja. Yaxare ke duŋe ke ŋa, Musaylama da yaxare ke yaxi. Ken palle, i da gaja, Musaylama ga fati, yaxa ke yaxa laga tubini, wara kiɲe ke xa xisse ŋa kane. Ke yaxare ke ŋa ni Sajaha i ga ni, ke me ga na ni ɲuwan gal si tubi, a ke laga tubini. Musaylama, a ken toxo i kille ke kamma, ma Abubakar Siddiq ga ku gajaŋano girindini sasa. I kanan kaxun kini koyi, Ikrimat bin Abi Jahal. Abubakar da ko a girindi, nanti nda gajaŋe ke noxondi, Musaylamatu Kaddabi me arnu toxo gajaŋe noxondi. Kolli na kari, ken ni Wahshi bin Harb yayi. Ken ŋa ɲa, fare hijiran sina 12. I ga karni kota bembe, ken na yi Musaylama yimme wundangi kamin sinen ŋa. Tarixu gumun kono moxondi, ken na yi a wundangi kamin sinen ŋa. Wahshi ɲaxalini moxo siri, a na ti, قتلت خير الناس في الجاهلية وشر الناس في الإسلام. Ɲa nda soron susu ho siren kari, nin toxo jahiligankaxu ni ken ni Hamza yi. Wa nda soron su xa su ho maɲante, soron su ho bure nda ken xa kari, islamaxu noxondi, ken ni Musaylamatu Kaddabi yayi. Ken ni ke Musaylama, gajaŋanon pillandi a ke a sagata. Ko ni kanankaxundi, ken ni Ikrimatu bin Abi Jahal yayi. I daga, gajaŋe ɲa kan moxo, gajaŋe ke ɲeme, a joppe kan moxo, a ɲeme kan moxo, ke ŋarini o sehen noxondi kani ke. Gajaŋanon sikkandi, a da kun bagandi, na kun kananke ɲa Sharahbil bun Hasana. Sharahbil ibn Hasana. Ke Sharahbil, a ga ni faren sahaba siri ayi. A na gilli gajaŋano be menu ga ni kanankaxu ɲaana gajaŋen di kun ɲugo a ni. A ke silamaxu Makka laxa wasen siniya, Makka gajaŋen siniya na ga ro silamaxun di. A da hijira, a da herogeyen dabari. A ri Alla faren da xey telle Misra. A ɲi kanankaxun di faren ŋa waxati ŋa, Abubakar waxati ŋa. Umar bin Khattabi ga ri, a da bo ken kanankaxun ŋa, na kanankaxun ŋa ra Muawiya ma kitten kamma. A fati, Ta'una Amwasi sine ɲa yi, hijiran sine 8ndi. Ken di a toxon ni Sharahbil bun Hasana. Hasana ke na ma yi. Yonxa a haba ni Qasim bun Abdullahi yayi. Qasim bun Abdullahi ke ɲa ni a haba yi. Abubakar Siddiq da ken xa xey, a di soro, i gajaŋano i na n giri. I kunta tele noxu kurun ŋa yi de. Ikrimah ibn Abi Jahal di gajaŋano ga daga noxu ke be mbe. A da ku xa girindi, ku na n daga ɲa demandano ŋa. Renforce, i na n daga kahu Ikrima yi, a ken xa di gajaŋano na n daga yanqano ŋa, i su ko manten nan kahu, i na Musaylamatu Kaddabi di soron gaja Yamama banŋe ŋa, ken ŋa ni Bani Hanifa yi. Gajaŋano naxatandi, a da kun kanankaxun kini Muhajir bun Abi Umayya. Muhajir bin Abi Umayya, a da gajaŋanon kanankaxun kini a ke ɲa naxatandi. Ke Muhajir bin Abi Umayya, a xa ni faren sahaba xoore yi. A ken do faren ɲaxe ke Ummu Salamata, i su nu mari mune. Ummu Salamata bin Umayya, a do Muhajir bin Abi Umayya, mari muɲe ni. Ken di, a xa silamaxu, a seede do faren batte ŋa, gajaŋa be geli Badri gajaŋa do faren batte ŋa. Yo xa Badri gajaŋe, o nan ti Badri gajaŋe, a ra ken ɲa na toxo, a ra faren gaja. Ken na ɲi a wa do kahiraxu ŋa, ken palle ni a ga silamaxu. Ken palle ni a ga silamaxu. Abubakar Siddiq da saxara won saxa xa kamma. Na wara gajaŋanu yugu yimmen di, nanti nan bugu, i nan daga ko gaja, ken ɲa ni Al Aswad Al Ansi. Al Aswad Al Ansi, an da ken di soron gaja Yamani banŋen ŋa. Al Aswad Al Ansi di soro, i na ken gaja Yamani banŋen ŋa. Al Aswad Al Ansi, a toxo ɲi me ni ya, Ayhalat bun Ka'b bun Awf Al Ansi. A ga a da annabi ɲi moxo ɲa garen siti duyi. Yamani banŋe ke sere gabe gabe, a katina kulla ga niri dinandi, a sanga ti sere gabe, na sere gabe, nan do sere gabe di haqilen naxa, sere gabe tokki da batten ŋa. A ti ni annabi ɲi me ɲa yi, soron tokki da batten ŋa. I wa ko nanta ke ɲi me ɲa ga ro silamaxun di, yonxa murtiya. Gili faren ŋa xati ŋa a murti, na ben annabi ɲi maxun gare n soxu duyi. Yonxa a yimme ke, a ken kara faren kane. A yimme kara faren kane. Yonxa soro ku be minu ga toxo no ŋa, Abubakar Siddiqi da gajaŋano girni. Nanti nan daga a soro ku gaja Yamani banŋen ŋa. Ko ɲi kanan kaxun di, ken ni Al Muhajir bin Abi Umayya. Gajaŋe ŋa ɲa moxo be mbe, o wani seken kamma. Gajaŋanon karagandi, Amr ibn al-As ya ni kun kamma. A ti kun nan daga men nayi, kun nan daga Quda'ata qabla, Sahelin banŋe. I kun ni jonkoyono ŋa, i na na gajaŋen dabari ken banŋe. Gajaŋanon tumundi, ko ɲi kun kamma, ken ni Khalid bin Sa'id bin al-As. Khalid bin Sa'id bin al-As, a da kun ɲa na, a da ken ɲa gajaŋanon tumundi, n tirisen ŋa. A ti kun nan daga, i nan bugu, i na gajallan ŋa timmin nayi, i kun nan daga ti Shami banŋe. I kun ni jonkoyono ŋa, i na i gajaŋen dabari no ŋa. Gajaŋano ɲerindi, a da kun kanan kaxon ken Hudhayfata bun Muhsin ya. A ta ken nan daga ti, noxu be mbe ga xel nanti Daba, ahlu Daba, Daba dunkonu, an da ti ken karay, a ken na gaji gajaŋe ɲa ken karay. Gajaŋano segindi, a da kun kanan kaxon kini Urfujata bun Harsama. Urfujata bun Harsama, a ti ken di soron nan daga, noxu be mbe ga xel nanti Maharra. A nan daga no ŋa, a ga na daga, kebe mbe ga daga kane, sa ken ŋa ni Hudhayfata bun Muhsin ya, a do ken ŋa telle me ɲi noxu bane. I nda kiɲe no, i wa kappa me, i na gajaŋano ŋa, i na gajaŋen dabari. I ga na kiɲe no ŋa, i wa kappa me, i na gajaŋun dabari. Aha, ken ni gajaŋano i segundi ŋa. Gajaŋano kabundi, a da ken kanan kaxon kini Tarifata bun Hajiz. A ti a ken nan daga Bani Sulaymi qablan banŋe. A do Hawazinin qabla, a ken nan daga kun gaja. Gajaŋon tammundi, a da ken kini Suwaid bun Muqarrin ya. Suwaid bun Muqarrin, a da ken ɲa gajaŋon tammundi ŋa. Wala ti dangi ke Suwaid ya tahana ke. Waxati be, a ga ti Usama di soro nan toxo Madina, ay me bane do gajaŋon be menu wa daga, ke Suwaid ni ke hini kanan ko ŋa, a di gida Nu'man, a do Abdullah. Suwaid bun Muqarrin, a da yilla sugandin xadi, na gajaŋanon kanan kaxon kinayi. Nanti a nan daga Tihama, Yamani banŋe, an da gajaŋen dabari ken banŋe no ŋa. Gajaŋon tamuro banandi. A da ken kuren be tamuro banandi, a da ken kanan kaxon kini Ala ibn al-Hadrami. Ala ibn al-Hadrami. Aha. A ti kun xa nan bugu, i nan daga ti Bahraini banŋe. Bahraini banŋe ŋa, so murtinte be mbe ga ti ken karay, i kun nan daga ti ken karay, i na gajaŋen dabari. I na daga ti ken karay, i na gajaŋen dabari no ŋa. Biran be Abubakar Siddiq yimme, ta hana ke, o ga da ŋari a ga da gajan para ke mbe dabari, Absi do Zubiyan, a da kun gaja Abraq dingira ŋa. A ga da kun ni. Ken ŋa ga ti, Absi do Zubiyan ke soro ɲogonu ɲangiri nan daga ti Bazaxay. Abubakar Siddiq di gajaŋano daga ti Bazaxa xa dingira ŋa. Ken ŋa ni jiɲaxe be ga Bani Sa'di dingira ŋa. Ken noxu, Tulayhata bin Khuwaylid al-Asadi soro na ken banŋe ya i no ŋa. Ke dingira de. Tulayhata bin Khuwaylid al-Asadi, a ken gajaŋano kuna ken banŋe ya yi, kuna ti ken boti ya i no ŋa. Ken ya sigi biran be, a ga da gajaŋanon taxandi, a ga da drapeau nun siti. A ti Khalid dangani, an dagante, daga. An na daga dangi ti qabila be ga ni Tay'i qabila ŋa. Daga dangi tinunga. An daga Omar mu, hummen be gani, o wara ko moxo be, Khalid bin Walid, a di gedangano nga baka. Abubakar Siddiq da a killin koy. Bari a ga da ku, Abubakar mera ku minu gaja. Kun ga ni Abs do Zubiyan, i soro ɲugon taxandi, na nagati Bazaxa, i daga kahu ko soronga, i daga kahu Tulayhata bun Khuwaylid al-Asadi gajangano ŋa. I kun ga da ken qabila, i do qabila xoore wa karni me, ken ni Tay'i qabila ŋa. Abubakar da muru Khalidi maxa. An daga ntege gajalla ŋa, daga dangi ti Tay'i qabila ke hulay. Manna katina Tay'i gajangano, an ni kun ŋa, an ni sagandi, i ga ɲa mulla demande be ɲa Tulayha dangani, i nan sayi baka ken ga kendi. A joppe kun ŋa, i gajangano na ma kahu Tulayha gajangano ŋa. A ga sembe xooren kita. Ke jongi kun Tulayha na, an ga dangi kun ŋa biranbe, an na kille ŋutu. Wa ke ga na sage, Abs do Zubiyan, Tay'i qabila ke ga na sage baka Tulayha maxa doro, Abs do Zubiyan, a na toxo i kuɲa i xawa sagene. Kendi, gajaŋen plan ɲa na kamoxo ke noxune. Khalid bin Walid a baka Madina. A ti daga, an na duniya xo an ga telle ti Xaybara. Yonka an na yanqa ti Tay'i debun ŋa. Khalid bin Walid a kille ŋutu a dagante. A daga nan daga maxa telle tinto Tay'i dingiran ŋa. Yonka kata kiɲe no ŋa Adi ibn Hatim at-Ta'i, Adi da muru a maxa, bari Adi qabila ɲi ni. Nanti Khalid bin sabari, a ɲanka gunne ke da ma kini qabila ke, a na bitu sigi kini ke yi, i wa telle kati soron ŋa, mina katina i haqarla ɲilla. Adi ibn Hatim daga, bito ku sikki, a da ke ɲa no ŋa. A katuna i gadaŋano, a katu nisu sagani, nisu haqarla ɲilla, i na maxa daga kahu Tulayha soro kui. Ken ga ɲa, Khalid a dangi, Tay'i gadaŋano, ka ken gadaŋano ŋa, a dangi daga yanqa Buzaxa dingiran ŋa. A ga sigi, a ga soro hilli bagandi. A ga yanqa Buzaxa, a ga soro hilli wuti gadaŋano ni kun na daga kane korosi, manna killen ŋa, killen na kan moxo. Tulayha di soro na minna i na kay taxu dingira ke na kan moxo. Kun soro hilli, a da ho hana ɲa Ukashata bin Muhsin. Hillandin ni Zabit bin Aqram. A da ku soro hilli bagandi, kun na daga killen korosi. Ku giri, i ku ŋare gadaŋanon kane, wa telle korosinde ɲa. Kati Khalid di gadaŋanon garini, i kun nan katina gunne moxontu. Killen na kan moxo, i nan xa bakati minnayi. I ga na katina Tulayha me gadaŋano ku hari ni hayna, i ni moxontu, i na ti kan kare, i yan xa nan kan moxo, i na katina kun jatentu. Ken ga ɲa i kun daga. O maremu, Ukashata bin Muhsin di kapalle ma Sabit bin Aqram. I kun ga daga Tulayha sorondi ŋari. Tulayha soronda Khalid haru kun ŋari. I ga di ŋari, i di raga. Tulayha ti ni sukari. Harun daga i maxa sage. Faren sahaba xoron pilli, i da ku kundu kari baka jamande hananna, kati gadaŋano ŋarini. Bari a ti nanti kuri hiyaxa muriya. Tiba le kini Khalid ya, nanti a haru be menu ga daga, Tulayha sorondi kari. Gajaŋe ɲa sobe ŋa, ma ɲa sobe ŋa, gajaŋe ɲa sobe ŋa. Khalid soro hilli kara Khalid dangani, ille Makkari hananna. Ken noxu neyi, Khalid hanke sasa kenke, seren taxa telle de gadaŋano ɲa hayyanka dubane xureyen kamma, wa telli sagata. Ken dani, o gara ko moxo be be, Adi ibn Hatim, a ken di gadaŋano, a di qabila ke gadaŋano sage, i kun maxa kahu Tulayha soron ŋa. A xa da ni Tulayha jikken soxon daga kun kamma moxo siri. To i ganko. Sago be gi maxa, i ra gaden ŋa moxo be be. Alla da ɲa kulli kahu Khalida soron ŋa, i maxa kahu Tulayha soron ŋa. Khalid hanke keta, sasa kenke, kebe mbe ga da faren sahabanun kari ke moxo di, i nta toxono ŋa. Jamanun pilli, gaden wajibi do me naxa, i da me ɲi xureyen kamma. Lenki xalle ɲemere ko tare ŋona ŋari, gaden teli joppe kam moxo. O na muru Alla maxa, ken be ga koni, a ro na ɲa sawaba, i na barajin su ko manten dangani. Xato be nda kita, a ro na ken ɲa su ko manten dangani. Alla ga no su ko manten famundo diina ŋa. O na muru Alla maxa, no ku, no ku, ma ga no karjanna. Alla ga no tanga, no tanga, no tanga baka jahannaba yinben ŋa. O na muru Alla maxa, hammi ga suru sa, Alla ga na pammin jara. Xote ga suru su kamma, ya Rabbi, Alla ga na no ɲa dangani. Watunto Alla ga na saha ɲangi dangani. Xotonta yimmu, Alla ga na no ɲi dangani. Alla ga na su ko manten gam do sawaba yi. Alla ga na sawaba gam do su ko manten ŋa. Wata su ko manten dangani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ga da ga a xiɲa ɲi Zeydi Ture.